Ac yna, yr oedfa, mae cyfle ni fwynhau. Ni'n gyda'n gilydd, cael paned, a picker y man, neu fel oedd Gwydion dweud, cacen gri, neu Welsh cake, os chi'n mynnu, ar ôl yr oedfa gyda'n gilydd. Does dim ysgol Sul y bore yma, ond fydd yna ail gychwyn wythnos nesaf, ac yna prynhawn sy'n gofal yr oedfa yn heol don, felly mae Gwydion wedi casglu criw o bobl ni'n gweddio bydd Duw yn bendithio chi yn yr oedfa yn y prynhawn yn y cartre hyn bobl. Heno, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen eto, bydd cymyn yn ystod yr oedfa hefyd. Wedyn yn ystod yr wythnos, gwarter i 8, gan bod ni'n ddimarth cynta'r mis ni'n cwrdd yn hau pobl, felly yn tŷ ni ac yna yn y tŷ Keith ar Hiain. Os chi'n siŵr pa ochr y ddinas lle chi fynd iddo fe, yna gofynnwch. Ac yna nos Iau, y cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar-lein, a di Gwener bore coffi fan hyn, a clybiau plant gyda'r nos. Ac yna di Sadwrn nesaf, am 9 o'r gloch, bydd brecwast dynion, a fi'n credu mae'n y Tobi Cafri, fydd ni'n cyfarfod ar gyfer y brecwast dynion. Mae fus newydd, felly mae casgliad y mis yn newid, a y bwriad yw yn ystod y mis yw roi i Wycliffe, cyfieithwyr y Beibl. Mae Tabitha, sy'n bod gyda ni o'r blaen, mae hi'n mynd i ddod Sul nesaf, ni'n gobeithio i rhannu mwy am waith Wycliffe gyda ni. Felly, ni ddeall mwy i pryd ni. A Sul nesaf, Emyr fydd yn arwen ni, os dwi'n mynd yn y ddwy oedfa. Gyda chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti am y fraint sydd gyda ni nawr o ddod ynghyd gyda'n gilydd yn ein iaith ni i daddoli di. O arglwydd, ni'n ymwybodol bod dim byd mwy, dim byd gwell gallwn ni fod yn gwneud nawr gyda'n hamser, yna ddod i wrando ar dy air di, i ddod i ddaddoli di gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, gwneud di os gwyl di fod yn dda, yn dy ras, datguddio dy hun i ni y bore yma. Neu di fod yn amlwg yn bresennol yn ein plith ni, yn ein canu ni, yn ein cydweddio, yn ein darllen, yn ein gwrando. Byddai'n ni'n ymwybodol bod ni'n clywed dy eiriau di. Arglwydd ni'n ymwybodol bod ni'n clywed geiriau gymaint o bobl eraill, o bob cyfeiriad, bob dydd. O Dduw, helpa ni nawr i blygu o dan dy air di, ac i dderbyn dy air di fel gair y gwirionedd, gair y Duw sydd ni'n creu ni ac sydd yn ein caru ni. Arglwydd ni'n cyflwyno yn hunain i ti, yn cyflwyno yn gwlad i ti, yn gweddio i ti drigyrhau wrthon ni fel cenedl, i ti'n bendithio ni fel cenedl. O Dduw, ni'n gweddio am wledydd eraill yn y byd ni, ni'n meddwl am Iran bore yma'n arbennig, ni'n meddwl am dy eglwys ti sy'n cyfarfod yn Iran y bore yma. Yn gofyn ti gysuro a bendithio os gwyl di fod yn dda. Arglwydd ni'n gweddio dros dy eglwys ti yn fyd eang. A bydde ti'n llwyddo dy waith, yn annog dy bobl, ac yn dwy'n fwy i nid yn unig i glywed am yr arglwydd Iesu Grist, ond i gael bywyd ynddo fe. Arglwydd trigyrhau ni felly, derbyn ni, a derbyn ni'n gweddio ni yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Bore da bawb. Fel wedodd Rodri, dydd Gwyl Ddewi hapus. Nawr fel eglwys, ni ddim yn gyffredinol yn nodi dyddiau gwyl seintiau gwahanol ydyn ni. Felly pam Gwyl Ddewi? Pam bod ni'n fel petai'n gwneud eithriad ar gyfer dydd Gwyl Dewi? Wel, fi credu mae'n gwpl o resymau da yn does. Gyntaf i gyd, achos mae diwylliant yn rodd gan Dduw.
A mae eisiau ni gofio hynny. Okay? Mae amrywiaeth yn rhan o gynllun Duw ar gyfer y byd, ar gyfer cenhedloedd ein byd ni. A felly mae e'n byth da ein bod ni yn dathlu y ffordd mae Duw wedi ein gwneud ni yn wahanol ac yn unigryw yn y byd yma fel cenedl. Ond yna ail reswm, a falle reswm gwell hyd yn oed yw hyn. Achos mae'n gyfle i ddiolch, yn dydy. Mae diwrnod fel hyn yn ddiwrnod i gydnabod mor dda mae Duw wedi bod wrtho ni fel cenedl. Mor garedig mae Duw wedi bod wrth ein gwlad ni. Ar ddydd Gwyl Ddewi, ni'n gallu cofio y ffaith fod yr efengil y newyddion da wedi cyrraedd Cymru mor fuan yn ein hanes ni. Ni'n gallu cofio fod Duw yn ei heilioni wedi rhoi'r Beibl yn ein iaith ni mor fuan. Ni'n gallu meddwl nôl a cofio, mae Cymru, mae lot o bobl yn galw yn wlad y diwygiadau. Y gwlad mae Duw wedi bod mor garedig wrtho. Pobl mae Duw wedi bendithio cymaint dros y blynyddoedd, a ni'n diolch i Dduw am hynny. Nawr, wrth gwrs, mae yna berygl. Okay? Falle bod chi wedi clywed sôn yn ddiweddar, mae yna dipyn o sôn, yn arbennig falle draw yn America, am pethau fel Christian nationalism. A mae'n wir, mae cenedlaetholdeb yn gallu bod yn beth peryglus, mae'n gallu troi mewn i eilyn, mewn i rhywbeth mae pobl yn addoli. A mae hynny'n anghywir. Dylsa ein hunaniaeth ni wastad dod yn gynta o pwy ydyn ni yn Nuw, yn Iesu Grist. Mae Paul, chi'n cofio'n dweud, yn yng Nghrist, yn yr eglwys, does na ddim mwyach iddew a groegiwr a barbariad a sgithiad. Mae'r gwahaniaethau allanol yna ddim yn bwysig mwyach yn y darlun mawr fel petai. Ni dal yn Gymru, neu'n groegwyr, neu pwy bynnag, ond y peth pwysica yw pwy ydyn ni yng Nghrist. A felly, bore yma, hyd yn oed ar ddydd Gwyl Dewi, ni'n gwrthod unrhyw genedlaetholdeb sydd yn afiach. Unrhyw genedlaetholdeb sy'n ymfalchio yn o'n ni'n hun ac yn rhoi eraill i lawr ac yn sicr unrhyw beth sy'n arwain at hiliaeth. Ni'n gwrthod hynny a fel wedodd Rodri'n gynharach, ni'n cael casgliad y mis yma at waith Wycliffe. I annog cyfieithu gair Duw i ieithoedd eraill, fel bod pawb trwy'r byd yn cael clywed. Ond heddi ni yn diolch. Diolch i Dduw am ein gwlad ni, diolch am ein pobl, diolch am ein diwylliant ni, ac i ni'n gweddio bydd Duw yn gweithio yma unwaith eto. Nawr, ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu efo'n gilydd, a wedi dewis salm sy'n adlewyrchu y ffaith fod Duw yn gweithio trwy'r byd. Salm cant i ni'n mynd i ganu gyntaf felly. A ni'n cael yn atgoffa wrth baratoi. Mae Duw mor dda, nag yw e? Chi'n meddwl am y salmau? I ni'n gallu darllen y salmau mewn tri cyfieithiad neu fersiwn gwahanol yn dyn ni. Mae ydych chi Beibl William Morgan, cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddeiar. Falle mae dyna sydd o'ch chi wedi dysgu pan o'ch chi'n fach. Mae dyn ni'r Beibl Cymraeg Newydd, bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd, yr holl ddeiar. Nawr, mae dyn ni Beibl.net hefyd, gweiddiwch yn uchel i'r arglwydd, holl pobl y byd. A nawr, ni'n mynd i ganu fersiwn arall eto o y llyfr y salmau. Salm cant, o rowch o'r ogaeth yr holl fyd ynghyd i'r arglwydd glân. Ei foliant rowch yn llon ar dain, a dewch o'i flaen a chan. A gadewch ni sefyll i ganu mawl i'n Duw ni. O'r ogaeth
A'r blant, dim eisiau chi ddod ymlaen, ond eisiau chi drio talu sylw am ychydig bach. Fi eisiau ni feddwl am funud, be sy'n gwneud rhywun yn Gymraeg? Okay, ni'n dathlu dydd Gwyl Ddewi, be sy'n gwneud rhywun yn Gymraeg? Pa fath o bobl sy'n dathlu Gwyl Ddewi? Nawr, mae dy fi bag llawn o bethau fan hyn. Pethau fi yn cysylltu gyda Cymru. Okay? A fi'n mynd i weld, ydych chi'n gallu dyfalu be sydd yn y bag. Mae yna 5 peth, fi'n siŵr byddwch chi'n gesio pethau eraill sydd ddim yn y bag hefyd. Mae yna fwy o bethau yna sydd just yn y bag yma. Pa fath o bethau? Rwy'n eisiau dyfalu. Taflwch rai syniadau mas. Be sydd yn y bag? Gwan te. Cennin Pedr. Ti'n be, mae gen i rhywbeth gwell na Cennin Pedr. Ond ni'n poeni bod ti'n mynd i weid hwn gynta. Mae gen i hwn. Ydy'n ffitio? Falle ddim. Gen i hwnna. Waw! Ddim just Cennin Pedr, ond penwisg. Cennin Pedr, fi ddim yn mynd i wisgo hwnna'r holl amser. Sori bawb, okay, fi'n mynd i roi fyna, yn saff. Cennin Pedr, ie, mae'n Cennin Pedr pert rownd y lle yma i gyd. Beth arall, Soseffo? Banner Cymru. Ta be, mae gen i rhywbeth efo Banner Cymru, wel, sawl peth efo Banner Cymru arno. Does dim y banner ei hun, ond ta be, bydd hwnna wedi bod yn rhywbeth amlwg i fod mewn. Mae ti'n iawn, mae'n ateb gwych. Beth arall, taflwch nhw mas. Wel, chymod be, o'n i yn gobeithio bydde dal telyn yma ers nos Wener, ond na, does dim telyn gen i, mae hwnna'n ateb gwych arall. Come on, beth sydd... Mae gofod ffitio mewn i'r bag, come on, beth sydd yn y bag? Cennin, Cenhinen, dyma fe. Yn ôl pob tebyg, dyma gyd o Dewi Sant yn bita. Cennin a dŵr, drian a fe. Bydde well da fi fod yn Iowan Fydyddiwr fi'n meddwl, o le cael bach o fel hefyd. Okay, so mae Cennin Pedr, be arall sy'n y bag? Be chi'n cysylltu efo Cymru? Drai wet, o mae dy fi rhywbeth efo drai garno fe. Beth arall? Ta be, o'n i'n mynd i gael glo, ond o'n i'n methu ffind o dim. Ond da iawn glo, ddim yn y bag ddo. Arbennig Amanda Dafad. Come on, Dafad yw'r ateb gorau. Ynddo fe, Dafad bach, gwych. Ar o'r Dafad fyna'n fyny, mae'n y ddau beth ar ôl. Rhywbeth arall i fwyta. Pice ar y man, neu fel oedd Rods yn gweud, Welsh cakes, neu beth bynnag chi eisiau galw nhw. A ma' na ddau goch fyna. Okay, so, pice ar y man, hyfryd. Be arall? Be arall? Un peth ola. A falle bod ni ddim yn cysylltu efo Cymru gymaint erbyn hyn. Mae'n clyw i chi. Pale rugby. Pale rugby sy'n gweud Cymru. Ond na, ddim yn cysylltu o'na cymaint efo Cymru. So mae'r holl bethau yma ni'n gallu cysylltu efo Cymru. Nawr, os oes gen i'r pethau yma i gyd, reit, na i wisgo hwnna, ti'n cael ymlaen eto, am fomed. Okay, mae gen i'r Cennin Pedr, a'r Cennin, a'r Ddafad, a y pice ar y man, a'r bêl rygbi, reit, a dychmygwch bod y fi telyn, a fi'n chwarae hwnna fyd, a mae dy fi glo yn ymhoced cefn ni, a be arall wedon ni, mae yna fan yn y chwifio uwch ymhen ni. Ydy'r pethau yna yn gwneud fi yn Gymraeg? Wel na, dyn nhw ddim. Dyn nhw ddim. Achos mewn ffordd, nid y pethau ar y tu allan sydd yn bwysig efe. Ond be sydd ar y tu fewn? Okay? Mae yna bobl, a dyn nhw ddim wedi cael ei geni yng Nghymru, ond maen nhw'n dod yma, a maen nhw'n dod i garu ein gwlad ni. A maen nhw yn gallu dathlu heddi gyda phawb arall. Oedd Rodri wedi gweud ar y dechrau yn dod bod y Cennin Pedr yn ei galon. Yeah? Yn y galon. A mae'r un peth yn wir mewn ffordd gyda dilyn Iesu Grist. Dwi'n bod yn Gristion ddim just yn rhywbeth ar y tu allan. Mae lot o bobl yn neud y camgymeriad yna. Maen nhw'n meddwl os maen nhw just yn gwisgo rhywbeth penodol, neu os maen nhw just yn ymddwyn mewn ffordd penodol, os maen nhw just yn canu salmau, neu yn mynd i'r capel, neu y pethau allanol, fod hwnna yn mynd i'w achub nhw a gwneud nhw'n iawn gyda Duw. Ond na. Mae bod yn Gristion yn rhywbeth sydd yn dechrau tu fewn i ni. Mae'n dechrau yn y galon. Nawr,
ar ôl ni ddod yn Gristion, ar ôl ni gredu yn Iesu Grist, wel, mae hwnna'n dangos ei hunan ar y tu allan hefyd. Ond mae'n dechrau tu fewn. Nawr, ni ddim yn gwybod lot am Dewi Sant, okay? Ond dyma'r dyfyniad enwog. Chi wedi clywed y geiriau enwog na Dewi Sant dweud? Wedodd e hyn. Ar glwyddi frodyr a chwiorydd, byddwch lawen a chredwch eich ffydd a'ch cred. A gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac a welsoch gen i fi. A beth sy'n dod gyntaf yna? Wel, bod yn llawen a credu sy'n dod gyntaf. Ynddo fe? Bod yn llawen, bod yn hapus bod Duw wedi caru ni a wedi trefnu ffordd i'n hachub ni a chredu hynny yn y galon. A wedyn, gwneud y pethau bychan. Wedyn, dechrau byw fel pobl Iesu Grist. O gynnwch chi ni gael gair byr o weddi efo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, ni yn diolch i ti am y pethau hynny ni'n cysylltu gyda'n gwlad, gyda'n diwylliant ni, a'n cenedl ni. Ond arglwydd, ni'n diolch i ti yn fwy fyth y bore yma am yr arglwydd Iesu Grist. Ac dad, ni yn gweddio, bydde di yn helpu ni y bore yma i lawenhau yn o ti ac yn yr hyn rwy ti wedi wneud drosto ni. Ni'n gofyn i helpu ni i gredu a roi'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A dad, ni'n gofyn y bydde di yn gweithio yn ein bywydau ni. Os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n cyflwyno pob un ohono ni yma o'r hynaf i'r ienga. A dad, ni yn cyflwyno plant a phobl ifanc ein gwlad ni, ac yn gofyn arna ti i weithio yn eu calonau nhw, unwaith eto, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn y pethau hyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr, ni'n mynd i ganu emyn arall. Mae'r emyn yma'n enwog iawn. Mi'n siŵr bod i gyd i clywed yr emyn yma. Mae'n aml yn cael ei ganu ar y cae rygbi. Rhif 765 yn y llyfr, bydd y geiriau ar y sgrin. Nid wy'n gofyn bywyd moethus. Air y byd na'i berlau man, gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon la. Fod pobl yn nabod yr emyn yma ac yn canu'r emyn yma lot, sa'n meddwl bod nhw wir yn deall e. Falle bod chi wedi canu a chi ddim wedi meddwl yn union beth chi'n canu. Hynny yw, ar yr olwg gyntaf, falle chi'n meddwl, wel, beth i fi angen yw bod yn dda. Beth i fi angen yw glanhau fy nghalon i a helpu pobl eraill a bod yn garedig. Ond na, gwrandewch ar y bennill ola. Hwyr a bore, hynny yw, trwy'r dydd, a'r nos, fy nymuniad, esgyn ar y denydd can mae'n gweddio'r pethau yma, yn canu'r pethau yma'n gofyn i Dduw, ar i Dduw, mwyn fy ngheidwad, roddi i mi galon lan. Ni methu glanhau'n calon yn hun, ni angen i'r arglwydd Iesu Grist i'n hachub ni. Ni angen iddo fe roi calon newydd yno ni. Dim ond calon lan, fel hynny sy'n gallu canu'r dydd a chanu'r nos. Ond nawn ni sefyll i ganu, da'n gilydd.
eto dyn gilydd. Nw'n ni ddod at Dduw mewn gweddi. O, arglwydd i, ein ni yn diolch i ti, o Dduw, am dy gariad di. Yr cariad yna sydd wedi dangos ei hun i'r holl byd. Arglwydd i ni wedi canu y salm yna, sydd yn gwahodd ac yn galw ar y byd i gyd, yr cenhedloedd i gyd i ddod ata ti. Da, diolch felly fod yna wahoddiad i bobl o bob llwyth a iaith a chenedl. A ni yn diolch i ti. Fod yna bobl gen ti o'r cenhedloedd i gyd. Dad, ni'n diolch i ti am yr amrywiaeth yna sydd i'w weld yn ein byd ni. A'r cwbl yn pwyntio at dy fawredd a dy brydferthwch a dy ogoniant di. Dad, ni am ddiolch i ti'n arbennig unwaith eto am y ffordd i ti wedi gweithio yn ein gwlad ni. Dad, diolch fod gennym ni dy air di i'w ddarllen yn ein iaith ein hunan. Diolch fod gennym ni emynau a chaneuon i'w canu yn ein iaith ein hunan. Arglwydd, diolch i ti am y ffordd rwy ti wedi gweithio yn ein gwlad ni yn y gorffennol. Arglwydd, mae yna gyfoeth gennym ni yma yng Nghymru a ni'n diolch i ti am hyn. Ac arglwydd, ni'n gofyn wir yn pledio gyda thi i weithio unwaith eto. Arglwydd, helpa pob un ohono ni yma, helpa bobl ein gwlad ni weld bod dim modd i ni achub ein hunan, fod angen gwaredwr arno ni, fod angen ceidwad a chibwr arno ni gyd. Diolch fod gennym ni geidwad yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod gennym ni un sydd trwy ei aberth yn gallu ein glanhau ni a roi calon lan yno ni. Dad, ni diolch i ti am y bywyd newydd sydd i'w gael yn Iesu Grist. A ni'n gofyn y bydde pob un ohono ni yn byw ein bywydau ni yn awr, ei fwyn Ac arglwydd yn gofyn i ti draws newid ein cymunedau ni. Ein byd i gyd arglwydd, mae yna gymaint o angen, gymaint o dristwch. Dad, unwaith eto ni eisiau gweddio am y mannau hynny sydd yn cael ei effeithio y bore yma gan rhyfel ag arglwydd gorthrwm. Dad, lle mae yna dristwch a galar ac anobaith. Dad, ni'n gweddio bydde di yn dod a chyfiawnder ac a heddwch i'r llefydd hyn os gweli di fod yn dda. Arglwydd trigar ha. Bydd trigarog arglwydd os gweli di fod yn dda. Dad, i ni yn dod ato ti y bore yma yn bobl anghennus arglwydd ac i ni yn gofyn arna ti yn awr i ddod yn agos ato ni. Arglwydd, falle bod ni ddim wedi bod yn meddwl rhyw lawer amdano ti ar hyd ein bywyd ni. Falle bod ni wedi bod yn mynd ein ffordd ein hunan. Ond arglwydd, ar hyn o bryd yn ymwybodol fod yna rhywbeth ddim yn iawn yno ni. Arglwydd, falle'n clywed dy lais di yn sibro da ni yn ein galw ni ato ti dy hun. Arglwydd, gweithia yno ni felly, mwyn dy enw mawr. Arglwydd, cliw ein gweddi ni am y pethau hyn, cliw gweddiau tawel chyfrinachol ein calonau ni hefyd. Arglwydd arwain ni. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn enwog arall, rhif 718.
718, cofian gwlad, ben llywydd tirion, dy gyfiawnder fyddoi grym. Cadw hi rhag llyd gylynion rhag ei beiau yn fwy na dim. Rhag pob brad nefodad, teimnad adain dros ein gwlad. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu. Fi am ddarllen y bore yma o ail lythyr Paul at y Corinthiaid. Eisiau ni feddwl, jyst am ychydig bach am yr hyn mae Paul yn ysgrifennu fan hyn. Ail Corinthiaid, pennod 5, dechrau'n adnod 17, ac yn darllen ymlaen i ddechrau'r 6 bennod. Bydd y geiriau ar y sgrin. Felly, ail Corinthiaid, pennod 5, dechrau'n adnod 17. Felly, os yw rhywun yng Nghrist, y mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio, mae'r newydd yma. Ond gwaith Duw yw'r cyfan. Duw, yr hwn sydd wedi ein cymodi ni ag ef ei hun trwy Grist, a rhoi i ni weinidogaeth y cymod. Hynny yw, roedd Duw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun, heb ddal neb yn gyfrifol am ei droseddau, ac mae wedi ymddiried i ni neges y cymod. Felly, cenhadon dros Grist ydym ni. Fel pe bai Duw yn apelio atoch trwom ni. Deisif yr ydym dros Grist, cymoder chwi a Duw. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Rydym ni fel cydweithwyr yn apelio atoch i beidio a gadael i'r gras a dderbyniasoch gan Dduw fynd yn ofer.
Oherwydd mae Duw yn dweud, yn yr amser cymeradwy y gwrandewais arnat, ath gynorthwyo ar ddydd iachawdwriaeth. Dyma yn awr yr amser cymeradwy. Dyma yn awr ddydd iachawdwriaeth. Amen. Ydy Duw wedi rhoi lan arno ni? Ydy wedi rhoi lan ar ein byd ni? Ydy wedi rhoi lan ar Gymru? Ydy wedi rhoi lan arno chi ac arno fi? Mae'n gallu bod yn rwydd i deimlo fel yna ar adegau yn dydy hi, os ni'n onest. Just os yr dyddiau diwetha yma, mae yna ryfel arall wedi dechrau. Lle mae'n mynd i orffen? Mae ryfel yn Ukraine. Di'n mynd mewn i'w 4 blwyddyn. Miloedd, miliynau o bobl yn colli bywydau nhw. A mewn cyfnodau fel hyn, mae'n rwydd i ofyn, wel, lle mae Duw? Ydy e wedi'n gadael ni? Ydy wedi rhoi'r gorau arno ni? Mae yna gerdd enwog yn y Gymraeg, cerdd gan y bardd Hedd Wyn. Nes i astudio fe gyda rhywun yma, pan o'n i yn yr ysgol. Enw'r cerdd yw Rhyfel. A mae'n dechrau, falle bod rai o'ch chi wedi dysgu pan o'ch chi yn yr ysgol, neu byddwch chi falle ni ddysgu hi. Mae'n dechrau fel hyn, gwai fi fy myw mewn oes mor ddreng, a Duw ar drai ar orwel pell. Hynny oedd y profiad o ryfel, beth oedd Hedd Wyn yn gweld yn yr ail ryfel byd, yn gwneud iddo weld Duw ar drai, bod Duw yn bell, bod Duw wedi gadael, bod Duw wedi rhoi lan arno ni. Ac wrth gwrs, nid fe yw'r unig un sydd wedi teimlo felly, nid fe oedd y cyntaf, nid fe fydd yr ola. Yn wir, yn y trydydd pennill o'r gerdd yna, mae Hedd Wyn defnyddio'r darlun yma o telynau. Telynau yn crogi, yn hongian ar bren helyg. A be mae hwnna'n cyfeirio ato mewn gwirionedd yw Salm 137. Lle oedd pobl Dduw, ond nhw mewn cyfnod anodd. Ond nhw wedi gwynebu'r rhyfel. Ac ond nhw wedi cael eu caethgludo i Babylon. Ac ond nhw wrth afonydd Babylon. A maen nhw'n galaru. A dyn nhw methu canu, dyn nhw methu llawenhau, a felly maen nhw'n hongian eu tylen nhw lan. Maen nhw'n anobeithiol. A mae dyn ni llawer o enghreifftiau tebyg yn y Beibl. Mae gair Duw yn onest iawn gyda ni. Mae yna gyfnodau tywyll a poenus ac anodd yn dod mewn bywyd. Mae yna adegau o ddioddef ac o golled ac o alaru. Adegau lle mae'n ymddangos fel petai Duw wedi'n gadael ni. Falle un o'r enghreifftiau gorau yn y Beibl yw pan mae'r disgyblion yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio, mae Iesu yn cael ei arestio, maen nhw'n ffoi. Mae rai ohonyn nhw hyd yn oed yn gwadu bod nhw'n ei nabod e. A maen nhw yn gwylio o bell, mae Iesu yn cael ei arestio, a'i gondemnio, a'i ladd, a'i gladdu. A lle mae'r disgyblion, maen nhw wedi cloi hunan i ffwrdd mewn stafell fach. Achos maen nhw mor ofnus, beth yn y byd, be sy'n mynd mlaen, dyw pethau ddim wedi gweithio mas fel o'n i'n disgwyl. Falle mae dyna siwr i chi'n teimlo ar hyn o bryd. Chi'n edrych ar y newyddion a'r pethau sy'n digwydd yn Iran a Ukraine ac mewn rhan eraill o'r byd a mae'n eich dychryn chi. Ac yna ni'n edrych ar Gymru. Ac mae'r pethau sy'n digwydd fan hyn yn ein dychryn ni. Ac yna chi'n edrych arnoch chi'ch hun. A'ch bywyd chi a'r pethau chi wedi gwneud, yr mes falle chi'n teimlo chi wedi gwneud o bethau.
A chi'n meddwl, wel, lle mae Duw yn hyn i gyd? Ydy Duw wedi rhoi lan ar ein byd ni? Ydy wedi rhoi lan ar Gymru? Ydy wedi rhoi lan arno ni? Wel, yn ôl y geiriau, ni wedi clywed o ail lythyr Paul at y Corinthiaid bore yma, naddo. Dydy e heb roi lan arno ni. Dyw e ddim wedi troi cefn ar ein byd ni, nac ar ein gwlad, nac arno ninnau. Mae Paul yn atgoffa'r Corinthiaid yma o rhywbeth o'n nhw'n gwybod, o'n nhw wedi clywed y pethau yma, falle bod chi wedi clywed nhw o'r blaen hefyd. Mae'n atgoffa nhw fod Duw wedi bod ar waith. Fod Duw wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, yn wir i'n cymodi ni. I ni wedi troi cefn ar Dduw. Mae'n byd ni, a'n gwlad ni, a ni yn hunan, ni wedi roi lan ar Dduw. Dyna sydd wedi digwydd. Ni wedi troi cefn arno fe. Wedi gwrthryfela yn ei erbyn e. I ni wedi pechu a wedi syrthio'n fyr o'i ogoniant. Ond be mae Duw wedi wneud yw trefnu ffordd i'n cymodi ni ag ef ei hun. Neu cymodi fe gyda ni, i ddelio gyda ein pechod ni, ac i fod yn gyfiawn. Rewch ar adnod 18. Eto, gwaith Duw yw'r cyfan. Duw, yr hwn sydd wedi ein cymodi ni ag ef ei hun trwy Grist, a roi i ni weinidogaeth y cymod. Mae'n dweud eto yn adnod 21, ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw yn ef. Nath yr arglwydd Iesu Grist ddod i'r byd yma a diodde am marw mwyn i ni gael ein cyfiawnhau. Mwyn i ni gael ein golchi, mwyn i ni gael calon lan. Calon lan sydd yn gallu canu beth bynnag a ddaw. Calon lan sydd yn gallu canu'n telynau ni a moli Duw ac ymddiried ynddo fe beth bynnag a ddaw, achos ni'n gwybod cymaint mae wedi'n caru ni. A sylwch be mae Paul yn dweud. Mae'n dweud yn adnod 20, felly cenhadon dros Grist ydym ni, fel pe bai Duw yn apelio atoch trwom ni. Deisif yr ydym dros Grist cymoder chwi a Duw. Mae Paul yn dweud fyna, wrth i fi bregethu i chi, wrth i chi ddarllen y llythyr yma. A nawr bore yma, yn y lle hwn, wrth i fi bregethu i chi, beth sy'n digwydd? Wel, mae Duw ar waith. Mae llais Duw ei hun yn cael ei glywed yn erfyn arnoch chi cymoder chwi a Duw. Duw ddim di roi lan, mae'n siarad. Mae'n siarad trwy ei air, mae'n siarad bore yma, a yr hyn mae'n dweud yw dewch. Adnod 2 o bennod 6, dyma nawr yr amser cymeradwy. Dyma yn awr ddydd iachawdwriaeth. Heddiw, dewch. Peidiwch oedi. Falle bod chi wedi clywed y pethau yma o'r blaen a chi wedi meddwl eich hun, wel, mae'n swnio'n ddiddorol a falle bod yna rhywbeth yno chi hyd yn oed sy'n meddwl, na, mae hwnna'n swnio'n wir, ond chi wedi dal nôl. Chi wedi meddwl, wel, na i sortio hwn rhywbryd arall. Pasg. Mae Pasg yn dod, so na i joio tan y Pasg. Falle meddwl amdano fe pryd hynny. Mae'n amser da i ddod yn iawn gyda Duw, neu gweud Pasg. Dyna mae'r Pasg yn pasio, felly, Nadolig, na fe. Nadolig, bydd yma cyn ni droi rownd. Nadolig yn pasio, gormod o bethau i fwynhau. A wedyn mae blwyddyn arall, ni'n cyrraedd dydd Gwyl Ddewi, a mae hynny'n gallu mynd mlaen a mlaen, a cyn i chi droi rownd, mae'n rhy hwyr. Mae Paul yn dweud, na, dyma'r amser cymeradwy, heddiw, nawr. Ydy Duw
wedi rhoi lan arno ni. Naddo. Chwa, ni wedi cael geia, ni wedi teimlo'n hir yn do. Yn oer, yn wlyb, teimlo ar y degau fel tysa y geia fyna jyst mynd i fynd mlaen a mlaen. Glaw, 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 glaw. O wedyn, just wythnos yma, ni wedi cael ambell i ddiwrnod braf yn do. Chydig bach o awyr las, chydig bach yn gynhesach, y blodau'n dechrau ymddangos. A chi'n gwybod, mae'r gwanwyn ar ei ffordd. Dwi ddim yna eto, dwi ddim wedi cyrraedd to, ond mae yna arwyddion. Mae yna arwyddion fod Duw yn dal i fod ar waith, ond oes. Iran. Mae'r eglwys yn tyfu yn gynt yn Iran nag mewn unrhyw wlad arall yn y byd. Clod i Dduw. Ond dwi ddim jyst yn gweithio fyna, mae Duw yn gweithio yn ein gwlad ni. A arwyddion bach i nhw. Heno byddwn ni'n derbyn 2 aelod newydd yn ffurfiol i'r eglwys. Gwych. Prynhawn yma ym Mangor, mae'n y fedydd. Gwych. Dros y 2 noson diwetha, mae'n y fyfyrwyr wedi bod yn ymgyrchu ac yn rannu'r efengil gyda'i cyd myfyrwyr nhw. Gwych. Ychydig wythnosau nôl, oedd yna wersyll i bobl ifanc, a dim digon o le i bawb oedd eisiau mynd arno fe. Gwych. A gallwn ni fynd mlaen a mlaen a mlaen, ac pethau bach i nhw. Ond maen nhw'n arwyddion fod yr arglwydd ar waith. A mae'r ffaith bod ni yma bore yma yn arwydd pellach yn dydy. Oedd pobl Dduw yn y geithglyd yn teimlo bod nhw'n methu canu. Nes bod nhw'n dod nôl i'w gwlad eu hun. A chymod beth ddigwyddodd? Fe ddeithon nhw nôl. Ac oedd y disgyblion yna, o'n i'n meddwl amdano nhw, ond nhw wedi cloi hunan i ffwrdd yn y goriwch ystafell, yn ofnus, yn betrus, ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd. Ac yna mae'r arglwydd Iesu Grist yn ymddangos oedd nhw'n dweud, tangnefydd. Dylsech chi wedi gwybod, nes i weid wrthych chi, mae dyma oedd yn mynd i ddigwydd. Mae'r arglwydd ar waith yma, heddi, yn ein gwlad, ac os newch chi gredu, os newch chi roi'ch ffydd chi ynddo fe, mae eisiau rhoi bywyd newydd yno chi. Ydyn ni glywed yn do, os yw rhywun yng Nghrist, mae'n greadigaeth newydd. Aeth yr hen heibio. Mae'r newydd yma. Dyma sy'n cael ei gynnig i ni. Cael ein cyfiawnhau, cael ein cymodi gyda Duw, bod yng Nghrist a bod yn greadigaeth newydd sbon. Diolch iddo. Amen. Amen. Wrth i ni orffen ein hoedfa ni, ni'n mynd i ganu rhif 11 yn yr atodiad. Bydd y geiriau ar y sgrin eto. Dros Gymru'n gwlad. O dad, dyrchafwn gry. Y wynllan wen a roed i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadwon ffyddlon beth a boed i'r gwir a'r glân gael ynddi nith. Mwyn dy fab a'i prynodd iddo'i hun o crea hi'n Gymru a'r dylyn. O deied dydd, pan fo a welon Duw yn chwythu eto dros ein herwau gwyw. A'r cryndir cras, dan ras cawodydd nef yn erddi Crist yn ffrwythlon iddo ef. Anheniaeth fwyn a gorfol eddys hoen, yn seinio fri heiddiannau yr addfwyn oen. Na ni sefyll i ganu.
gweddïo. Ie, arglwydd dros Gymru'n glad. I ni yn dyrchafu cri ac yn pledio gyda thi arglwydd i weithio unwaith yn rhagor fel bod na bobl o Gymru ymhlith y tyrfa dir ifedi yna yn yr nefoedd ar ddeiar newydd yn dyfolu di am byth bythoedd, ond dad, ni'n cyflwyno'n byd ni i ti. Pobl o bob llwyth a iaith a chenedl arglwydd o gweithio mwyn enw mawr. Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.